बुधवारा रातच्या वेळार मंगेशी वाठारांत टेम्पो आनी एक्टिवाचो अपघात जालो। ह्या अपघातांत एक्टिवा चलोवपी विराज दाबोळकाराक आगताक मरण आयलें। बुधवारा मंगेशी वाठारांत टेम्पो आनी एक्टिवा मदीं भिरांकूळ अपघात घडलो। टेम्पो चालकान एक्टिवा चलोवपी विराज दाबोळकाराचे गाडयेक धपको दिल्ल्यान ताका आताक मरण आयलें। गाडयेक धपको दिल्या उपरांत टेम्पो व्हरून लायटीच्या खांब्यार मोखली। म्हाड्डोळ पुलिशेन घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो। I had only come to understand what is the reason for this accident. So initially they are telling that it was a collision between a motorcycle and a milk van. So we are trying to understand whether we can recommend anything to the civic agencies for certain changes in the road. Overall. No, on this particular spot. And we'll try to take necessary corrective action if, from the civic agency point of view. So overall Goa, we are conducting special drives, whether it is on drunken driving or it is on non-wearing of helmets. And recently we've also launched a special drive against people who are misusing rent a bike and rent a vehicle. So all these things are happening, but as you know, prevention of the law enforcement agency is just one arm in the overall scheme of how to prevent accident. And we are in constant communication with the other departments, whether it is transport department, PWD department or panchayats, whether certain improvements can be made in certain roads to prevent accidents. We have also written to the civic agency for taking into account these demands only, and we are hopeful that necessary action will be taken on their part. आम्ही आता मंगेशी कॉलनी हांगा जो राती 12:30 अपघात जाल्लो आनी त्या अपघातात एक वेलिंगचो भुरगो विराज दाबोळकर म्हणून वर्सां तेका 32 हो हांगा एक्सपायर जाल्लो आसा। आनी जेन्ना अपघात घडलो तेन्ना टेम्पोन तेका पयलीं धडक दिली आनी मागीर वचून लायटीच्या खांब्याक आपटली। लायटीच्या खांब्याचो जो मुळा सकट खांबो मोडलेलो आसा आनी मोठे खांबोय वांकडो जाल्लो आसा। हांगा आयज सकाळीं जेन्ना अपघात घडलो ते सकाळीं आयज सकाळीं हांगा वाहतूक अधीक्षक अक्षत कौशल हो हांगा येवन गेल्लो आसा। तेणी पाहणी केली आनी सिच्युएशन कितें आसा तें पळयलें आनी हांगा कितें उपाय योजना करपाक मेळटा तेवूय तेजेर उलयलो तो। आनी हें सगळें पळयलें आनी हांगा आमचो PI आशिल्लो म्हादवचो जो तातूंचो ताबो आसा तोय हांगा आशिल्लो। गोमंतक TV खातीर मंगेशी कॉलनीच्यान एकनाथ खेडेकर।